poila no Khlai khano hambai mariwo media person no BC Kathal 2024 ni obo taklai ni chimiya this year obo fourth time chung o panda songkalai tongo the fourth indigenous traditional attire and food festival ni obo chung songchamani aboni kaisa nahar mung tongo nahar mung ungkha tabokni je post modern era wo chini bororok ei oily spicy sawi chung kabang mano bimar rok bai polobui tonglaika tei chini je siri sitini chamung nungmung aborok no chung turuk turuk thaioi pogoi thangnani bokhak unglai tongkhangke chung oboni silai BC kaibri chikang chini club sporting club one suplaika amchaini akra takra rok tui kabang ma terno o hasakao hayakeba o chini hastewo songkajagoi tongo oboni bisingo chini o siri sitini chamung tai kanmung rokni o terno chung songsa khangke bahayongmo chini o Twidu amte ani one suplaimani bisingtei chung thangnai 4 bosor sakang BC kaibri sakang chini o traditional attire and food festival no songkalaimani oboni naharmung nongkha chini ei siri sitini chini tiprasa bosongni cha kaham nung kaham tei chini naitothok chini kanmung chumung rokno promote khainani tai chung obono mathangi naraknani tai hayungo norokni bisingtei specially